Moksha verses 2130 with Hindi's English meanings. 21. Brihadaranyaka Upanishad 4.46 Atmajan se moksha. Sanskrit Yatra hi dvaitmiv bhavati tadaivetar itaram pashyati yatra tvasya sarumatmevabhut tat kenkam pashyat. हिंदी मीनिंग, जब तक द्वैत का अनुभव है तब तक व्यक्ति दूसरे को देखता है, परंतु जब सब कुछ आत्मरूप में ही अनुभव होता है तब देखने वाला और देखा जाने वाला भेद ही मिट जाता है। यही मोक्ष है। English meaning, as long as duality exists, one perceives others, but when everything is realized as the self, there is no seer or seen. This is liberation. Topnisha 2.314 Atma ki prapti hi mukti. Sanskrit Naimatma pravachanain labyo na medhyana bahuna shrutain. Yemevash vrunute ten labyo. Hindi meaning, आत्मा न भाषणों से, न बुद्धि से, न अधिक सुनने से प्राप्त होता है। वह उसी को प्राप्त होता है जिसे आत्मा स्वयं चुन ले। ये मोक्ष की दशा है। English meaning, the self is not attained by study, intellect, or hearing. It comes only to the one chosen by the self, the state of liberation. 23. Shiv Puran 2.2.18 Shiv Bhav mein sthit hona. Sanskrit Shive Rudhira Sanyogo Moksha se Paramam Padam. Hindi meaning, Shiv Svarup mein chit ka puran milan hi moksha ka param. English meaning, union of consciousness with Shiva is the supreme state of moksha. 24. Bhagavad Gita 18.53 Rajogun Tamogun Katyag. Sanskrit Vivikt Sevi Lagvashi Mansacha Kshamatam Prapto Sajivan Mukt Uchate. Hindi meaning, जो वैरागी सहज शांति और गुणों के पार स्थित हो जाता है वही जीवन मुक्त है. English meaning, one who transcends the gunas and attains inner calm is considered liberated while living. 25. Shvetashvatar Upanishad 6.1 Ishvar sakshatkar se mukti. Sanskrit Tamev viditva ati mrityumeti nanya pantha vidyate inai. Hindi meaning, केवल परमेश्वर की अनुभूति से मृत्यु का अतिक्रमण होता है, मोक्ष का अन्य कोई मार्ग नहीं. English meaning, by knowing the Supreme alone, one transcends death. There is no other path to liberation. 26. Nardad Sutra 55 Bhaktiyog hi moksh. Sanskrit tasya smaran tadvismaran sats. Hindi meaning, Ishwar ka smaran moksh ki or le jata hai aur Ishwar vismriti bandhan hai. English meaning, remembering God leads toward liberation. Forgetting God leads to bondage. 27. Yog Vasisht 6.132 Mano Nirodhi Moksh. Sanskrit Chittasi Shuddhi Rev Moksha. Hindi meaning, Chit ki Purn Shuddhi or Shanti hi Moksha. English meaning, complete purification and stillness of the mind is moksha. 28. Mahabharat Shanti Parv 2 and 4.8 Atma Tattva ka Bodh. Sanskrit Atmanan Satatam Vidhi Shariran Tu Kshanan Cha Yet. Hindi meaning, Sharir Kshan Bhangur hai. Atma ko janne wala hi moksha ko prapt hota hai. English meaning, know the body as temporary and the self as eternal. This understanding leads to liberation. 29. Garud Puran 2.342 Hakarm Bandhan se Mukti. Sanskrit Janagni Dagdakarman Tamahu Pandita Muktam. Hindi meaning, Janagni se jiske कर्म जल जाते हैं वही मुक्त कहा जाता है. English meaning, one whose karmas are burnt in the fire of knowledge is called liberated. 30. Vasisht Sanhita 5.21 Ichhaon ka lay. Sanskrit Yada sarve pramuchante kama yesya hridi sthita at mrtyo amrito bhavati. Hindi meaning, जब मन में स्थित सभी इच्छाएं समाप्त हो जाती हैं तब मनुष्य अमृत स्वरूप मोक्ष को प्राप्त होता है. English meaning, when all desires residing in the heart vanish, the mortal becomes immortal, achieving moksha. Purana verses on moksha. Full Sanskrit shlok, script Hindi meaning, English meaning. 21. Vishnu Puran 6.731 Vishnu Purana 6.731 Sanskrit shlok Yogin Dhyan Nishthen Bhaktya Chaparmishtinam Narayan Masam Bhinnam Prapya Mokshan Avapnuyat. हिंदी अर्थ, जो साधक ध्यान, योग और अखंड भक्ति भाव से परमात्मा नारायण का साक्षात्कार करता है वह मोक्ष को प्राप्त करता है. English meaning, one who attains the undivided realization of Narayana through yoga, meditation, and devotion ultimately gains liberation. 1.2.11 Bhagavata Purana 1.2.11 Sanskrit shlok Vadanti Tattvavid Tattvan Yajjana Advayam Brahmeti Paramatmeti Bhagwanati Shabdyate. हिंदी अर्थ जनखानी, जन जिस अद्वैत तत्व को ब्रह्म, परमात्मा और भगवान कहते हैं उसी की प्राप्ति मोक्ष है. English meaning,
The wise describe the non-dual truth as Brahman, Paramatman, or Bhagavan. Realization of this truth leads to liberation. Bhagavad Puran 2.6 Bhagavata Purana 2.6 Sanskrit Shlok Muktir Hitvanyatha Rupan Swarupen Vyavasthiti. हिंदी अर्थ मोक्ष वह अवस्था है जिसमें जीव अपने विकृत रूपों को त्याग कर अपने शुद्ध स्वभाव में स्थित हो जाता है. English meaning: liberation is the state where the soul abandons all false identities and is established in its original nature. Uttarakhand 226.645 Padma Purana, Uttarakhanda 226.45 Sanskrit Shlok, Bhaktya Vande Janardanan Ten Mokshan Labhamyaham, Nan Bhaktir Labhyate Yastya Moksho Tasya Kutub Prabho. हिंदी अर्थ जो जनार्दन की भक्ति करता है वह मोक्ष पाता है. जिस व्यक्ति में भक्ति नहीं है उसके लिए मोक्ष कहां? English meaning: he who worships Janardana with devotion attains moksha. Without devotion, liberation is impossible. Vayupuraiv, Vayupuran, 4.2034 Vayupurana, Sanskrit Shlok Jnanan Yogatriyam Brahm Moksha Hetum Vidur Buddha. Yeneshwaran Samayanti ta Nityam Malam Padam. हिंदी अर्थ ज्ञान, योग और ब्रह्म तत्व की समझ. इन तीनों से साधक ईश्वर के शुद्ध नित्य मोक्ष को प्राप्त करता है. English meaning: wisdom, yoga and understanding of Brahman lead one to the pure eternal state of God. Liberation 936 7.2 Shiva Purana, Sanskrit Shlok Shiva Bhaktya Para Pritir Labhate Moksha Sadhanam. Ye Sada Shankaram Bhaktya Dhyayati Sa Mukti Bhak. हिंदी अर्थ जो शिव का निरंतर प्रेम और भक्ति से ध्यान करता है वह मोक्ष प्राप्त करता है. English meaning: one who meditates on Lord Shiva with unwavering devotion attains the path of liberation. Narad Puran, Purv 39. Rav Narada Purana, Purva 39. Sanskrit Shlok Narayan Padyana Mokshetung Sanatanam, Yen Sansar Dukhana Nasho Bhavati Nishchitam. हिंदी अर्थ नारायण के चरणों का ध्यान मोक्ष का सनातन साधन है. इससे संसार के दुख नष्ट हो जाते हैं. English meaning: meditation on the feet of Narayana is the eternal means to moksha, destroying worldly suffering. Markandeya Puran 44.29 Markandeya Purana 44.29 Sanskrit Shlok Avidyayahi Nashen Mukti Syad Bhava Bandhanat. Vidyayash Prakashen Tattvan Jnatva Vimuchyate. हिंदी अर्थ अविद्या के नाश से जीव भाव बंधन से मुक्त होता है और सत्य तत्व जानकर मोक्ष प्राप्त करता है. English meaning: by destroying ignorance, one is freed from worldly bondage, and by knowledge of truth, liberation is attained. Garud Puran 3.26.33 Garuda Purana 3 Sanskrit Shlok Harernam Prapannana Nanya Pantha Vimuktiye Tasmat Sarva Prayatnen Tan Bhajedaksham Harim. हिंदी अर्थ जो हरि के नाम में शरण लेते हैं उनके लिए मोक्ष का अन्य कोई मार्ग नहीं, इसलिए कि भक्ति करो. English meaning: for those who surrender to Hari's name, there is no other path to liberation. Thus, one should worship the imperishable Lord. Skand Puran, Vaishnav Khand 6.18 Skanda Purana, Vaishnava Khanda 6. Mand. Sanskrit Shlok Vishuddha Jananyin Bhajato Man Janardanam Mamodharan Mev Syad Mokshasya Paramam Padam. हिंदी अर्थ जान और भक्ति योग से जनार्दन की उपासना करने वाला मोक्ष को प्राप्त. English meaning: through pure knowledge and devotion to Janardana, one attains the supreme state of liberation.